De nuevo estamos en nuestro centro veterinario Vetsicor para conocer de primera mano y por los mejores especialistas los síntomas, el desarrollo y la solución para una de las enfermedades que pueden desarrollarse en nuestras mascotas, la llamada tos de las perreras. Beatriz Ríos, gerente y veterinaria de Vetsicor, y Pedrito, un pichón maltés que quería ser protagonista de este programa, nos lo cuentan con detalle. Estamos en Vetsicor con Beatriz Ríos, hoy la veterinaria nuestra de cabecera, y con Pedrito. Eso es bueno, ¿qué tal? Bueno, hoy vamos a hablar de un síndrome, ¿se puede decir síndrome? Es un síndrome. Se puede decir síndrome, sí. Que se llama la tos de las perreras. Cuéntanos un poco, Beatriz. Bueno, pues el síndrome de la traqueobronquitis infecciosa canina, ¿vale? Pero más conocido como tos de las perreras, porque es una enfermedad que habitualmente se daba en esos sitios, en perreras, que era donde antes se concentraban mucho los animales. Lo que pasa es que actualmente, bueno, como tenemos tantos perritos en casa y salimos mucho con ellos al parque, pues es una enfermedad que se da también en el parque, en exposiciones caninas, en residencias caninas cuando nos vamos de vacaciones y, bueno, en cualquier sitio donde podamos ir que haya algún perrito que esté enfermo, ¿vale? Es una gripe, ¿vale? Por explicarlo así que nos entendamos todos, y como tal es una enfermedad muy contagiosa. Si se trata a tiempo no es una enfermedad muy peligrosa, pero sí que lo es en animales que están inmunodeprimidos, o sea que no tienen sus defensas al 100%, o en animales que no se les pone tratamiento y la enfermedad avanza. ¿Qué síntomas podemos detectarle a nuestras mascotas para saber que tienen este síndrome? Vale, pues son perritos que empiezan con tos. Muchas veces nos llaman de urgencia, el perro tiene una tos muy fuerte, y es verdad que es una tos que viene desde abajo y es muy característica. No voy a hacer el ruido, pero es una tos muy característica y muchas veces van acompañadas de un vómito, porque hacen tanto esfuerzo por toser que a continuación vomitan. Entonces hay veces que nos dicen, el perro lleva toda la noche vomitando. Y no es que esté vomitando, es que está tosiendo y por eso vomitan. Ese es uno de los síntomas. Otras veces podemos ver un poquito de mucosidad alrededor de la nariz y suelen estar acompañados de fiebre. Entonces vemos que el animal pues está más apagado, no quiere comer, a lo mejor no quiere jugar tanto. Hay animales que no tienen fiebre, pero esos serían los síntomas característicos. Beatriz, como siempre, y encima en Vetsicor además hacemos mucho hincapié en esto, la prevención. Claro, la prevención es lo principal en estas enfermedades. Hay una vacuna, que es la vacuna de la tos de las perreras. Hay dos tipos de vacunas, una es intranasal y la otra es inyectada. Cada una tiene su pauta y tiene su forma de actuar, y nosotros siempre recomendamos ponerla sobre octubre, que es cuando empiezan a bajar un poquito las temperaturas, igual que cuando nos vacunamos nosotros de gripe. Pero bueno, si no lo has vacunado en esa época, en cualquier época del año, sobre todo si piensas llevar al perro a un sitio donde vaya a haber más animales, que nunca sabemos si están bien inmunizados el resto, si están bien vacunados, si han estado en contacto con algún animal enfermo. Entonces, si vamos a ir a una feria canina o estamos en algún club de perros para que nuestro animal se sociabilice, en todos esos casos la recomendamos. Y por supuesto, antes de llevar a nuestro animal a cualquier residencia canina, si nos vamos a ir de vacaciones y en este caso Pedrito se va a quedar en alguna residencia porque sus dueños se van un fin de semana, en ese caso tenemos que vacunarlo. Preferiblemente 2 semanas antes de llevarlo al sitio donde vayamos a dejarlo, para que dé tiempo a que se inmunice, ¿vale? La vacuna es anual y están completamente cubiertos. Sí que es verdad que no es una vacuna 100% efectiva, pero es igual, repito, que la nuestra de la gripe. Muchas veces nos vacunamos y decimos, no, me he vacunado y me he puesto mal. Sí, pero nunca van a ser los síntomas igual de fuertes que si no estuviésemos vacunados. Beatriz, vamos a suponer que hemos seguido todas las recomendaciones de Vetsicor, pero aún así nuestro perrito ha cogido esta gripe. Ahora, ¿cuál es el tratamiento? Bueno, pues lo primero es llevarlo a la clínica, que lo vea el veterinario, y dependiendo de la sintomatología que presente se pondrá tratamiento antiinflamatorio, ¿vale? Porque sobre todo irrita mucho las vías respiratorias altas. Entonces suelen ser perritos que al presionar la tráquea tosen mucho, o cuando van con la correíta también tosen.
Puede ser simplemente con antiinflamatorio, y si no remite y tiene fiebre y no va bien, en ese caso sí habría que suplementar con un antibiótico, pero ya eso depende de cada paciente. Por último, ¿alguna alimentación un poquito más adecuada cuando estás malito? Bueno, simplemente, pero igual que siempre, hay alimentación de buena calidad, y nosotros recomendamos pienso de alta gama, pero bueno, sino una alimentación que sea buena, que estemos seguros que está bien formulada. Eso, y con cariño, y se nos ponen buenos de momento. Eso seguro. Bueno, pues te dejamos entonces con Pedrito. Sí. Oye, se ha portado estupendamente. Hombre, es que Pedrito tiene tabla. Pedrito gracias, es muy Beatriz. bueno. Gracias a vosotros. Hasta luego. Adiós, Pedrito. Adiós. Ya ven que las vacunas no deben de dejarse en ningún momento, tampoco las precauciones en los parques donde llevamos a nuestros perros, las exposiciones caninas donde los lucimos o las residencias en las que los dejamos cuando es necesario. Con todos estos cuidados por nuestra parte y saber que en caso de necesitarlos y como prevención tenemos a Betsicor, nuestras mascotas tendrán muchos días felices.